Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Walhamdulillah alladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Habibil Bashir Asy-Syafi'in Nadhir, alladzi akhbara anhu bihil karim, anna lillahi fi kulli nafasin mi'ata alfi farajin qaribin wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan tamla'u khazainallahi nura wa takunu lana farajan wa farahan wa surura. Allahumma bihaqqi Muhammadin alladzi hadaita bihin nas wa jalauta bihil aghlas wa bihaqqi Umar al-Attas wa ma hawahu kitabul qirtas an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin al-qaimi bil haqqi bainan nas, an tunzila bi a'daina kulla ba's wa taqta'a minhum kulla ra's, wa tunzilahum manzilatal ghairil misas, wa la tukhlifahum ba'dal halaki wal iflas wal bu'di wat tardi wal iblas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan tahmiluna biha akmalal murad wa fawqal murad fi darid dunya wa daril ma'ad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alhimna rusydana wa a'idna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Qir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn memberi lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Qir'on. Dengan kita bersama ngatorkan kelancaran Fatihah kita aturkan ka haribaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhalemèpon, para tabi'in, man tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiya, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, guru-guru bhâdhân sadhâjâ, guru-guru dâ' attas sakè'. Bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', lèbâdhân-lèbâdhân tatangghâ bhângsa jamaah. Ca-kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd san-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè kabbhi fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè tatolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè lakè' maupun binè'. Mator sadhâjâna sapora dhusa-dhusana. Harapan pada kuburna. Selamat dari siksa Allah, terus ahli surga setengki. Oleh ridhana Allah, oleh kalampan Allah, oleh belas kasih sayangipun Allah. Pertolongan Allah, oleh perlindungan Allah, oleh ma'un dan inayah Allah. Mator syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaat para ulama, syafaat para aulia, syafaat para syuhada, syafaat para solihin, syafaat para guru, syafaat bângaseppo. Mal mator kalabân kèngèngnga barokah, barokahpon sè kasebbhut. Mal mator bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para wali Rasul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ya, sè ngatorang ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para sè kembali bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Pan mator sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân, sareng belas kasih sayangipun Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahipun Allah. Pan mator kèngèngnga tambâ'ân taufik sareng hidayahipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jhâlânipun patodhun Allah. Pan mator kèngèng barokah, barokahpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghus sadhâjâ umat Islam. Dan barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para solihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Pan mator tambah barokah omor, barokah èlmona, barokah hartana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jemaahna, barokah jam'iyana. Barokah kasabhâ, barokah mata pencarianna, barokah perjuanganna, barokah pengorbananna, barokah usahana, barokah aktivitasna, kegiatan-kegiatanna, bân sadhâjâ kanikmatan-kanikmatanna. Bân mator kèngèng kajembhârân-kajembhârân, kakombhiran-kakombhiran, kabhungaan-kabhungaan, kebahagiaan-kebahagiaan dunya akhirat, èjhâuwaghi dâri kasossaan-kasossaan, kasompekan-kasompekan, kaserbheghân-kaserbheghân, kasalekkowan-kasalekkowan. Pan mator, pokok majâr otang kalabân ghâmpang. Yâ, ta' bhuto kaangghuy otang. Dengan dhulâ bâjârân potang-potang. Moghâ panjembhâr rejekkèna. Ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ èparèng husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor, mataat ka Allah bân ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor, menjunjung tinggi agama Allah, èparèng sehat, bârâs, salamet, aman dâri cocobân, dâri musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, dâri malapetaka, salamet dâri fitnah-fitnah, salamet dâri kadzaliman, sadzalim, tèngghi orèng sè tèngghi, tellep orèng sè tellep. La nyala orèng sè la nyala, ganggu sè ganggu, salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan, salamet dâri ghâring atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, kerrèng atè, lopan atè, matèn atè. Èparèng kowat iman, kowat Islam, bisa memperjuangkan agama Allah di ngudi dalam pada Rasulullah. Terrossaghi perjuangan para ulama, para aulia, para syuhada, para solihin, para guru, para bângaseppo. Wal madad, dhâddhi jhâlân, dhâddhi perantara, dhâddhi sabâb èpon kowat Islam bân umat Islam, jhâjhân Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Èparèngana ollè èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèngana ka hajat kalabân ghâmpang tercapai cita-citana, sukses usahana. Terkabul parnyo'onan-parnyo'onan, ala hadhihi niyat, ala kulli niyatin shalihat, ala niyatil qabul, wa tamami kulli su'ul, wa naili kulli ma'mul, bi haqqi sayyidina Taha Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. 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 Para pamirsa, para mitra pangajian Banyugi On yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada 11 Muharram hari mangkin, kita sekalian lagi èparèngana kesempatan polè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aghâbây bhâghus, èberri' kesempatan kaangghuy abhâktè ka Allah, èberri' kakowadhân bân Allah, èberri' kasehatan kaangghuy èghâbây bhâktè dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mal mandhâr saos, kita-kita sadhâjâna ka'dinto ta' menyalahgunakan amanah sè dhâri ajunanèpon Allah, amanah kesehatan, amanah kekuatan, kemampuan, amanah kesempatan, waktu, usia. Langkong-langkong neng è dâlem bulân Muharram, artèna bulân sè èmoljâ'aghi. Muharram ka'dinto dhâri akar kata harrama yuharrimu tahriman, tahrimatan, tahraman, tihraman, muharraman, wa muharrimun wa dzaka muharramun. Dhâddhi sè èharammaghi, sè èmoljâ'aghi. Orèng Arab molaèn zaman jahiliyah nèka lakar la amoljâ'aghi dâ' ka bulân Muharram. Ngarammaghi paperrangan è dâlem bulân Muharram. Èangghep sebagai bulân sè molja. Bân è dâlem Al-Qur'an pon èsebbhuttaghi tentang empa' bulân molja. "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah," aw kama qal, sampè' ka "minha arba'atun hurum." Saongghuna bitonganna beberapa bulan, moghâ Allah Ta'ala rè 12 bulan. "Minha arba'atun hurum." Sabâgiyân dhâri sè 12 bulan jârèya bâdâ empa' bulan sè molja-molja. Èngghi panèka molaè dhâri bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, pas Rajab. Rasulullah madhâbu, "Tsalatsun mutawaliyatun, Dzulqa'dati wa Dzulhijjati wal Muharrami." Wa Rajabu Mudhar. Dhâddhi sè tello', ros-terrosan, molaè Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, atau è Madhurâ ngoca' takèpè' rèya sora. Pas sè mencel sèttong, èngghi panèka bulân Rejjeb. Bulân Muharram ka'dinto bulân Allah. Rasulullah madhâbu, "Afdhalus shiyami ba'da Ramadhana syahrullahil Muharram." Palèng otamana powasa samarèna bulân Ramadhan, arèya bulân Allah, iyâ rèya bulân Muharram. Langkong-langkong manabi neng bulân Muharram panèka neng è dina Tasu'a bân Asyura. Sana samangkèn tetep disunnahkan. Èpowasaè sabulân saè. Bulân Muharram nèka bulân Allah. Palèng otamana bulân, palèng otamana powasa. Salaènna powasa bulân Ramadhan, panèka bulân Muharram. Kecuali manabi neng è hari-hari tertentu saos. Manabi pokon bulân, pokon arè bilâ saos, èngghi panèka bulân Muharram. Kecuali hari-hari tertentu. Sè koca' hari tertentu akadhiyâ 6 arè bulân Syawal, ya, hari tertentu nèka. Atau manabi neng è bulân Dzulhijjah, dina Tarwiyah, dina Arafah, nèka hari tertentu ghunana. Ta' umum. Mon secara umum pokon, bânnè hari-hari sè jhâ' la karè palaèn panèka. È dâlem sabulân panèka sè palèng utama bulân Muharram. Sabâb bulân Muharram nèka sampè' dâri moljâna èsandhârraghi dâ' ka ajunanèpon Allah èkoca' Syahrullah. Bulânna Allah, nonjhu'aghi kamoljâ'ânna sebagaimana makhluk-makhluk sadhâjâna panèka ta' kèra molja kadhi Allah sebagai Khalik. Begitupun bulân-bulân panèka ta' akadhiyâ bulân Allah. Aghung bulân Allah, bulân Muharram. Tadâ' bulân-bulân sè laèn sè èsandhârraghi dâ' ka ajunanèpon Allah sobung. Syahrullah Al-Muharram namong. È masa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, para sahabat anèka musyawarah kaangghuy netteppaghi awal kalender Hijriyah. Awal kalender Hijriyah nèka molana dâri bilâ? Maka sepakat 1 Muharram sebagai awal tahun. Sebagai awal tahunnya panèka 1 Muharram. Kemudian sebagai bulan, sebagai napa nyamana? Taon. Taon pertama nèka molaè hijrana Baginda Nabi. Jadi, awal tahunnya panèka molaè dâri 1 taon 1 panèka molaè dâri hijrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa bulân Muharram panèka èdhâddhiyâghi sebagai awal taon? Lan bulân Muharram nèka dâteng samarèn musim haji. Bân bulân Muharram panèka dhâddhi awal daripada semangat baru kaangghuy berhijrah. kaangghuy memulai kehidupan yang lebih baik. Di bulan Muharram nèka awal tahun Hijriyah, kaangghuy memperbarui niat kita panèka. Memperbarui amal-amal sè mungkin sebelum-sebelumnya panèka korang bhâghus, jhân pabhâghusân polè. Mungkin sebelum-sebelumnya panèka terlalu banyak kesalahan. Molaè mangkèn panèka, nèka molaè kalabân mabânnya' tobat, taubatan nasuha ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya kita menjalani kehidupan yang lebih baik. Jhâ' pagghun-pagghun sè ri'-bâri' mola panèka asolat bi' kabbhina sè solat fardhu ghun-pagghun sampè' taon bhâru pagghun. Sè ta' sakènto, tapè ada peningkatan. Dengan adanya tahun baru, ada semangat baru, ada tambahan kebaikan baru. Sè nyampang kita panèka bâdâ neng è dâlem taonèpon Allah, taon sè èmoljâ'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbarui niat, perbaiki niat, perbaiki amal. Molaè mangkèn kita panèka pola niat kaangghuy memperbaiki amal bân niat ngambuwâghi kalakowan-kalakowan dhusa. Niat jherrâ'. Niat jherrâ'. Neng è dâlem taon bhâru Hijriyah panèka. Makana neng è dâlem bulan Muharram panèka disunnahkan kaangghuy memperbanyak puasa. Memperbanyak puasa. Nèka dhâddhi, manabi mangkèn tangghâl 11, lagghu' 12. Dumalem nèka tangghâl 13 pon, nèka Ayyamul Bid. Ayyamul Bid, dina potè. Tangghâl 13, 14, 15, èmolaè dâri dumalem nèka. Anèka selain dâri bulan Muharram, jhât pas tamaso' Ayyamul Bid. Selain dâri bulan Muharram, pastè Ayyamul Bid. Dhâddhi, keutamaanèpon kènto bisa berdobel-dobel nèka. Langkong-langkong manabi teppa' neng è hari-hari tertentu. Sanaossa ampon la arè napa saos, pokok bulan Muharram, sunnat kakabbhi. Sunnat kakabbhi. Walaupun bânnè Ayyamul Bid. Dhâddhi mangkèn lagghu' ghi' bânnè Ayyamul Bid. Tapè dumalem nèka ampon Ayyamul Bid. Panèka ghuna'aghi kaangghuy memperbanyak tobat, memperbanyak ibadah, ajhâuwin dhusa. Kadzaliman dâ' ka abâ' dhibi' atau kadzaliman dâ' ka orèng laèn. Jelassaghi sareng Ibnu Rajab. Din sèran nèka ta' èsèlan. È dâlem kitab Lataiful Ma'arif, bulân Muharram panèka, nèka parmolaanèpon taon sè èbarokaè. Dhâddhi maksoddhâ bulân sè barokah yang menjadi pembuka tahun. Dhâddhi taon 1448 èbukka' kalabân bulân Muharram. Maka awali bulan kita, bulan Muharram, ka'dinto kalabân ketaatan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ dâ' budi panèka èparèngè ghâmpang kaangghuy ato'at ka Allah, perbaiki molaè dâri bulân Muharram. Karena bulan Muharram nèka pembuka, pembuka bulan-bulan yang lain. È dâlem kitab Lataiful Ma'arif, anèka èdhâbuwâghi. Halaman 35, sè èdhâbuwâghi panèka bahwa Bulân Muharram panèka bulân sè palèng bhâghus kaangghuy memperbanyak puasa sunnah. Salaènna bulân Ramadan, afdalus siyami ba'da syahri Ramadana syahrullahil Muharram. Palèng utamana puasa, salaènna puasa bulân Ramadan, bulân Ramadan kan kèng polana wajib. Panèka puasana neng è bulân Allah Ta'ala, èngghi panèka bulân Muharram. Bulân sè èsandhârraghi dâ' ka ajunanèpon Allah. Anèka kautamaan apowasa selama satu bulan penuh. Neng bulân Muharram. Dhâddhi, manabi apowasa bulân penuh panèka, neng bulân-bulân sè laèn penuh kèya, bulân sè laèn penuh, umpamanya. Panèka sè palèng utama, èngghi panèka neng è bulân Muharram nèka. Jhâ' sè padâ penuh. Bânnè ngabâs dâ' ka per hari-per harinya. Mon ngabâs per hari-per harinya kan polana bâdâ neng è Dzulhijjah panèka bâdâ dina Arafah. Bâdâ 10 arè sè partama di bulân Dzulhijjah. Bâdâ 6 arè bulân Syawal yang sè ghi' bhuru panèka. Nèka manabi sabulân penuh panèka sè palèng utama bulân Muharram. Di puasa sunnah mutlak, sè ta' terkait kalabân sabâb, ta' terkait kalabân bâkto. Anèka neng bulân Muharram nèka sè palèng utama. Polana bâdâ sunnah panèka sè andi' sabâb. Bâdâ sè andi' bâkto, sabâb tertentu atau bâkto tertentu. Nah, mon jhâ' lakaran sè bâkto tertentu nèka bisa saos alebbiyân bân sè neng è dâlem bulân Muharram. Akadhi dina Arafah. Bân 6 arè bulân Syawal, misalèpon. Dhâddhi Ibnu Rajab madhâbu, "Afdalut tatawwu'il mutlaqi bisiyami siyamu syahrillahil Muharram. Kama anna afdalat tatawwu'il mutlaqi bis-shalati qiyamul lail." Dhâddhi, puasa sunnah mutlak sè palèng utama panèka puasa è bulânèpon Allah, èngghi panèka bulân Muharram. Sebagaimana salat sunnah mutlak sè palèng utama, èngghi panèka manabi èlakonè è tengnga malem. Manabi èlakonè è bâkto malem. Puasa sunnat panèka kan bâdâ sè ngèrèng bulân Ramadan. Èngghi panèka 6 arè. È bulân Syawal. Nèka bânnè puasa mutlak panèka, bânnè sunnah mutlak panèka. Tapè panèka penyempurnaan puasa bulân Ramadan. Ta' kennèng bhândhing, bhunten. Ghi pagghun utamaan kassa', utamaan neng è 6 arè bulân Syawal. Karena ka'dissa' bânnè sunnah mutlak nyamana. Nèka sè maksod panèka manabi padâ-padâ salat sunnah mutlak. Mon sunnah mutlak panèka artèna ta' terikat kalabân bâkto, ta' terikat kalabân sabâb. Panèka sè palèng utama neng bulân Muharram nèka. Wa afdalus sholati ba'dal maktubati qiyamul lail. Palèng utamana salat sunnah, salat mutlak, salaèn sè èfardhuwaghi berarti kan sunnat. Ghi bânnè sè fardhu maksodda. Sè mutlak artèna ta' terikat, laghi ta' terikat kalabân sabâb, ta' terikat kalabân bâkto. Sè tadâ' bâktona maksodda. Sè tadâ' sabâb. Anèka salat malem. Mon enga' salat-salat sunnah, enga' salat Sunnah rawatib misal ghi. Anèka kan sholat sè jhât lakaran andi' bâkto nèka. Sholat sè andi' bâkto. Bânnè sholat mutlak mon nga' nèka. Ghi otama'an ètèmbhâng bân sholat malem. Manabi sholat rawatib panèka. Qobliyah ba'diyah ka Isya. Sabâb Isya tamaso' sholat sè andi' bâkto. Andi' sabâb. Sholat rawatib nèka lebbi utama ètèmbhâng bân qiyamul lail. Karena sholat rawatib panèka penyempurnaan sholat fardu. Padâ bân sholat, napa, padâ bân puasa 6 arè è dâlem bulân Syawal, nèka kaangghuy penyempurna dâ' ka bulân Ramadan, dâ' ka puasa Ramadan. Puasa wajib bulân Ramadan. Begitupun rawatib. Rawatib panèka ghi lebbi utama ètèmbhâng bân qiyamul lail. Dhâddhi, mon kèng ghun dhâ-padhâ ngala' sala sèttong, sholat malem bân sholat rawatib, mungkin ngala' sholat rawatib. Jâ-kajâ la, karena sajâ kajâ. Rèng panèka sè asholat rawatib. Qobliyah sobbhu. Ta' osa mon ba'diyah sobbhu. Qobliyah sè bâdâ. Qobliyah dhuhur, ba'diyah dhuhur, qobliyah asar. Qobliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qobliyah isya, ba'diyah isya, qobliyah sobbhu. Dhâddhi manabi sobbhu bân asar nèka ghun sè bâdâ qobliyana malolo. Tadâ' ba'diyah sobung. Manabi sobbhu sareng asar nèka ghun sè bâdâ qobliyana, ba'diyana sobbhu. Muharram panèka merupakan napa nyamana pembuka dari setiap tahun. Dhâddhi, bi' Allah Ta'ala artèpon taon Hijriyah panèka dimulai kalabân bulân sè molja, ditutup kalabân bulân sè molja. Èmolaè, èbukka' kalabân bulân sè molja, èngghi panèka bulân Muharram. Pas ètotop ghu'-lagghu' taon 1447 panèka, jhughân ètotop kalabân bulân sè molja. Èngghi panèka bulân Dzulhijjah, bulân rè rajâ. Ètotop kalabân bulân rè rajâ. Jaringan tadi. Jaringan Pak. Dhimèn nèka jaringan ta' kuat. Pon. Saè nèka pon. Nèka èdhâbuwâghi syahrullah, bulân Allah. Panèka Nyatana mon sadhâjâna bulân ghi' cè' lakar kaagunganna Allah. Lakar bulân Allah Ta'ala kakabbhi, tapè sè èsebbhut sebagai syahrullah panèka namong bulân Muharram. Nèka nunju'aghi atas keistimewaan bulân Muharram. Dhâddhi nyamana nèka idafatu tasyrifin wa ta'zimin. Panyandaran kaangghuy amolja'aghi bân ngagungngaghi dâ' ka bulân Muharram. È dâlem katerangan kitab, "Innama adhafahu ilallah." Ta'dhiman lahu. Angèng parcomana nyandherraghi dâ' ka Allah, Allah Ta'ala nyandherraghi dâ' ka Allah Ta'ala dâ' ka bulân panèka, karena ngagungngaghi dâ' ka bulân panèka. Nèka ghun satu-satunya sè èkoca' syahrullah. Padâ bân Baitullah. Baitullah. Nèka sè èkoca' Baitullah, Ka'bah. Padahal sadhâjâ panèka ghun Allah. Sadhâjâ panèka ghun Allah Ta'ala. Bânnè namong Ka'bah malolo. Sadhâjâ panèka kaagungân Allah Ta'ala. Kemudian jhughân masjid-masjid èkoca' buyutullah. Al-masajidu buyutullah. Dhinèng beberapa masjid panèka beberapa dâlem kaagungannèpon Allah. Nèka jhughân nunju'aghi atas kamoljâ'ân. Dhâddhi, compo' dâlem sè palèng molja artèna ghi' masjid-masjid panèka. Padâ bân onta, bâdâ naqatullah. Nèng è dâlem Al-Qur'an, naqatullah, ontana Allah. Padahal sadhâjâna onta panèka kaagungân Allah Ta'ala, coma panèka èkoca' naqatullah, onta kaagungânna Allah. Bâdâ polè ruhullah. Ruhullah. Ar-ruh dari Allah. Nèka è dâlem amoljâ'aghi ruh. Ruhullah. Sadhâjâna ar-ruh panèka kaagungannèpon Allah. Tapè pas bâdâ sè èdhâbuwâghi Ruhullah, èngghi Malaèkat Jibril, èngghi Nabi Isa. Ruhullah nèka è dâlem rangka amoljâ'aghi. Artèna mon ta' jhâ-moljâ ongghu, bhunten, ta' èsandhârraghi dâ' ka ajunanèpon Allah. Maka orèng panèka èsonnattaghi kaangghuy ngakhèrin taon 1447 kalabân kabhâghusân bân kalabân tobhât, kemudian jhughân nennengngè bulân è dâlem taon 1448. Mangkèn nèka ampon 1448. Nèka jhughân sopajâ èbukka' kalabân kabhâghusân jhughân. Dzulhijjah panèka bulân 12, Muharram bulân 1. Muharram nèka bulân 1, Safar bulân 2, Maulid bulân 3, Rasol bulân 4, Jumadil Ula bulân 5, dan seterusnya, dan seterusnya, sampè' ka bulân Dzulhijjah panèka penutup, berarti bulân 12. Makana pas èsonnattaghi orèng panèka ngakhèrin taon kalabân powasa bân ngawalin taon kalabân powasa. Ontong orèng sè ngakhèrin taonèpon kalabân powasa bân sè ngawalin taon kalabân powasa. Dhâbuèpon Ibnu Rajab, "Fayurja an tuktaba lahu sanatahu kullaha ta'atan." Dhâddhi kalabân an tuktaba lahu sanatuhu kulluha ta'atan. Maka diharapkan dhâggi'ân kalabân ngakhèrin taon kalabân kabhâghusân, pola mè' taon-taon kasebbhut, hari-hari sebelumnya, è dâlem taon kasebbhut, panèka dhâddhi kabhâghusân, dhâddhi ta'at. Begitupun ketika kita panèka mengawali taon kalabân kabhâghusân, panèka diharapkan dhâggi'ân neng è taon kasebbhut, panèka jhughân dhâddhi kabhâghusân, dhâddhi ta'at ka ajunanèpon Allah. Karena mangkèn panèka sopajâ mabânnya' ta'at, sopajâ neng è taon mangkèn panèka penno kalabân ta'at. Sabâb manabi ampon pembukaannya nèka bhâghus, insyaallah saterrossa panèka terros bhâghus. Saya lepas. "Fa inna man kana awwalu amalihi ta'atan wa akhiruhu ta'atan, fa huwa fi hukmi man istaghraqa bit ta'ati ma bainal amalain." Sabâb orèng panèka manabi awwal dhâri kalakowanna panèka aropa ta'at, bân èakhèrin kalabân ta'at polè, maka panèka padâ bân hokomma orèng sè menghabiskan bâkto kasebbhut kalabân ta'at. Dhâddhi mangkèn èmolaè neng è bulân Muharram nèka kalabân kabhâghusân. Dhâggi' neng è taon sè bhâkal, napa nyamana, neng è bulân Dzulhijjah sè bhâkal dâteng nèka totop. Notop taon kalabân kabhâghusân. Maka diharapkan dhâggi'ân di antara taon, napa nyamana, bulân 1 sampè' ka bulân 12, panèka dhâddhi ta'at kakabbhi. Dhâddhi mon ghi' odi' kita panèka, neng è dâlem bulân Dzulhijjah sè bhâkal dâteng jhughân bhâkal notop kalabân kabhâghusân. Mangkèn kita panèka teppa'na odi' neng è dâlem bulân pertama, bulân 1 Hijriyah, nèka ampon la amolaè kalabân kabhâghusân. Dhâddhi kita menginginkan amolaè taon panèka kalabân kabhâghusân bân akan mengakhiri taon kalabân kabhâghusân. Ca'èpon Ibnu Rajab, "Fa inna man kana awwalu amalihi ta'atan wa akhiruhu ta'atan, fa huwa mimman istaghraqa bit ta'ati ma bainal amalain." Pasèra-pasèra orèng sè neng awal amalla dâ'-adâ'na amalla panèka merupakan ketaatan bân akhirra amal kasebbhut arè akhirin kalabân ketaatan polè, maka jârèya padâ bân orèng sè sakabbhiyânna bâktona di antara dua kalakowan bhâghus kasebbhut, arèya penno kalabân kabhâghusân ketaatan kèya. Harapan, yurja. Diharapkan ketika itu. Manabi ampon la èmolaè kalabân bhâghus, èakhirin kalabân bhâghus, maka antara dua amalan kasebbhut nèka bhâghus sadhâjâ. Neng è kètab kasebbhut panèka Kètab Lataiful Ma'arif. Nèka ngotip sèttong hadis. "Ma min hafidhaini yarfa'ani ilallahi shahifatan fayara fi awwaliha wa fi akhiriha khairan illa qala Allahu li malaikatihi, 'Ushhidukum anni ghafartu li 'abdi ma baina tarafaiha.'" Nèka dhâbuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah dua malaikat ada yang ngangkat catatan amalla seorang kabulâ. Kemudian bân Allah Ta'ala èolatè, ternyata neng awwalla bân akhèrra bâdâ catatan kabhâghusân. Maka bân Allah Ta'ala nèka bhâi dhâbuin, "Sèngko' aghâbây saksè dâ' ka bâ'na kabbhi malaèkat, jhâ' sèngko' rèya la ngapora dâ' ka dhusa-dhusana tang kabulâ-tang kabulâ jârèya attas apa sè bâdâ è antarana duwâ' kalakowan bhâghus jârèya." Dhâddhi, duwâ' malaèkat nèka ngajuwâghi kabbhi ka ajunanèpon Allah, ternyata amal kabulâna panèka sè diajukan nèka kabhâghusân. Neng è partamana bân neng è akhèrra. Maka dhâggi' bâdâ kasala'an antarana duwâ' bâkto kasebbhut, antarana awwal bân akhèr, nèka bân Allah Ta'ala bisa èsapora. Maka diharapkan sè ka'dinto jhughân, manabi neng awwal taon nèka ampon la bhâghus-bhâghus. Dhâggi' neng akhèr taon bhâghus-bhâghus polè. Karena neng awwal taon nèka aropa'aghi al-asyhurul hurum. Tamaso' empa' bulân sè molja. Ghâpanèka bulân Dzulhijjah, kemudian bulân Muharram nèka sè moljana panèka. Manabi neng è dâlem awwal taon kita mulai kalabân kabhâghusân, kemudian dhâggi' neng akhèr taon, è akhèr kalabân kabhâghusân polè, maka bi' Allah Ta'ala nèka pas èdhâbuin ka malaèkat, "È malaèkat, saksèyaghi, sèngko' ngapora dâ' ka dhusa-dhusa sè bâdâ è antarana duwâ' kabhâghusân sè adâ' bân sè budi jârèya." "Ma min hafidhaini yarfa'ani ilallahi shahifatan fayara fi awwaliha wa fi akhiriha khairan illa qala Allahu li malaikatihi, 'Ushhidukum anni ghafartu li 'abdi ma baina tarafaiha.'" È malaèkat, sèngko' aghâbây saksè bân kabbhi rèya. Jhâ' sèngko' la ngapora dâ' ka dhusa-dhusana tang kabulâ jârèya sè bâdâ neng è antarana duwâ' catatan jârèya. Catatan sè pertama dan catatan yang kedua. Dhâddhi, bulân Muharram nèka bânnè sekadar kalender Hijriyah, tapè aropa'aghi kasempatan kaangghuy kita meningkatkan taat dâ' ka Junanèpon Allah, kaangghuy memulai lembaran-lembaran baru kalabân amal-amal bhâghus, amal-amal soleh. Neng è bulân Dzulhijjah, panèka aropa'aghi kasempatan kita kaangghuy notobhân kacobâ'ân-kacobâ'ân sabellunna, mengakhiri taon kalabân ibadah dâ' ka Junanèpon Allah. Sehingga dhâggi' antarana kabhâghusân sè neng awal taon bân kabhâghusân neng akhir taon, panèka dhâddhi sabâb kaberkahan, sehingga bân Allah Ta'ala bisa èsapora è antarana duwâ' bulân kasebbhut, è antarana bulân Muharram bân bulân Dzulhijjah. Abdullah ibn Mubarak madhâbu, "من ختم نهاره بذكر كتب نهاره كله ذكرا." Sapa-sapa orèng sè ngakhèrè hari-harinya kalabân dzikir, maka bi' Allah Ta'ala hari-harinya panèka ècatat sebagai dzikir kabbhi, pas. Ini kalabân fadlèpon Allah. Bagi orèng sè èkasokanè bân Allah Ta'ala, ghun ngakhèrè kalabân dzikir, nèka pahèrkan adzikir mulai dari awal. Nèka pentingnya adzikir samarèna asar. Adâ' ghi' bâdâ kasala'an-kasala'an, bâdâ kelalaian-kelalaian, ta' enga' ka Allah Ta'ala sabellunna panèka, bisa èangghep bân Allah Ta'ala bagi orèng sè èkasokanè bân Allah nèka èangghep adzikir kabbhi pon. Enga' terros ka Allah Ta'ala, mulai dari awal hari sampai akhir hari. È dâlem menjelaskan ka'dinto Ibnu Rajab madhâbu, "الأعمال بالخواتيم." Sabâb kalakowan-kalakowan tergantung dâ' ka di-budina, dâ' ka panotobbhâ. Begitupun manabi ngawalin kalabân kabhâghusân. Nèka bisa saos bân ajunanèpon Allah sampè' ka akhir, èarèkan bhâghus. Orèng sè tèdungnga, è bâkto tèdungnga panèka maos Al-Qur'an. Tangèddhâ pasanan è dâlem maos Al-Qur'an. Nèka bân Allah Ta'ala èangghep maca Qur'an terros sampè' ka ngèdhing. Samalem bhenteng misalnya sè tèdung panèka. Dhâddhi samalem bhenteng èangghep maos Al-Qur'an. Sabâb dâ'-adâ'ân panèka sè èmolaè kalabân Al-Qur'an. Orèng sè amolaè kalabân dzikir, polana tèdungnga adzikir, adzikir. Maca bismillah 21 kalè. Maca ayat kursi. Maca surat Al-Falaq, An-Nas. Pas tangèddhâ. Nèka èangghep adzikir sampè' ka ngèdhing, sampè' ka ngèdhing. Napa ngèdhing tengnga malem atau ngèdhing sampè' ghu-lagghu? Ngèdhing tengnga malem. Nah, nèka osa enga' polè, pon. Mon ngèdhing tengnga malem, ma'lè èangghep sebagai orèng sè tettep adzikir, amolaè polè dzikir nèka. Tambah jâgâ tengnga malem marè ghânèka pasanan ghun ngèdhâ polè, ta' adzikir polè, èngghi ampon la ta' ètolèsè sebagai dzikir, pon. Polana ampon la berakhir. Sè èmolaè kalabân dzikir ampon la berakhir. Berakhir ghân tengnga malem nèka. Tengnga malem jâgâ polè, ghi dzikir polè. Sokkor manabi sampè' sempat awudu ghâllu, abhâjâng ghâllu. Maka awal taon panèka tamaso' bâkto sè palèng bhâghus kaangghuy atobhât. ويتعين افتتاح العام بتوبة نصوح. Dhâddhi tanto Permulaan taon panèka èmolaè kalabân tobat sè tulus, tobat sè ongghuwân. Tobat sè ongghuwân. Dhâddhi, jhâ' sampè' taon baru jârèya ghun berganti angka dâri 1447 dhâddhi 1448. Jhâ' ghun aobâ angka malolo. Tapè paobâ sajân bhâghus molaè dâri niyatta bân tèngka polana. Sajân bhâghus. Dhâddhi, jhâ' ghun aghântèyan angka. Tapè aghântèyan kalakowan ka sè lebbi bhâghus. Anapa powasa sangat dianjurkan neng è bulân Muharram nèka? Sabâb bulân Muharram nèka èkoca' bulânèpon Allah. Sementara amalèpon manossa sè langsung ètanganè Allah èngghi panèka powasa. Dhâddhi, cocok pon. Neng è bulânna Allah Ta'ala ngalakonè kalakowan sè langsung ètanganè Allah èngghi panèka powasa. Dalam hadis qudsi, Allah Ta'ala panèka madhâbu, "Kullu amali ibni Adama lahu illa shaum. Fa innahu li wa ana ajzi bih." Setiap amalla manossa, ana' poto Adam, arèya andi'na ana' poto Adam jârèya dhibi', kaangghuy ana' poto Adam jârèya dhibi'. Kecuali powasa. Mon powasa rè kaangghuy engko', dhâbuna Allah. Powasa rè kaangghuy engko', sèngko' sè malessèn secara langsung urusan powasa rè. Nah, dhâddhi pasanan bulânna panèka èsandhârraghi ka Allah, kemudian ibadahna panèka jhughân èsandhârraghi ka Allah. Nèka makana penting orèng panèka powasa neng è bulânèpon Allah, èngghi panèka bulân Muharram. Ponapa neng è Tasu'a, ponapa Asyura, Ayyamul Bid, Ayyamus Sud. Sami. Panèka sangat-sangat dianjurkan, sabâb teppa' neng è bulânna Allah Ta'ala, kodhu ngalakonè kalakowan sè èsandhârraghi jhughân dâ' ka Allah Ta'ala, èngghi panèka powasa. Ibnu Rajab jhughân madhâbu, èsebbhut Muharram nèka sebagai bulânèpon Allah Ta'ala, panèka isyarat atas kasucianèpon bulân Muharram sè ètetteppaghi langsung sareng ajunanèpon Allah, bânnè ètetteppaghi kalabân sabâb adat, kabiyasa'anèpon manossa bânnè, tapè langsung Allah Ta'ala sè menetapkan panèka. Sè asalla kan jhâ' la karè molja'aghi bân napa nyamana bân orèng-orèng Arab jahiliyah la karè ètetteppaghi sebagai bulân sè molja. Tapè bânnè kèng karena polana ètetteppaghi orèng jahiliyah, kita memuliakan bulân Muharram bânnè polana netteppaghi kabiyasa'anèpon orèng jahiliyah sè amolja'aghi dâ' bulân Muharram, bhunten. Tapè karena panèka ètetteppaghi Allah. Kalabân sabâb ètetteppaghi Allah Ta'ala, kita panèka amolja'aghi bulân Muharram. Ngolaè kalabân taubatan nasuha. Ngambuwâghi kalakowan dhusa. Nyajjhâ ta' alakowa dhusa polè. Jherrâ dâ' budi aghi' ta' alakowa dhusa polè. Dhusa-dhusa sè terkait sareng hak-hak adami nèka sopajâ dhuli dibereskan, diselesaikan kalabân aghântèn bân mènta ridhâna, mènta sapora dâ' ka sasama manossana. Moghâ-moghâ saos èparèng manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah. Ma daqat illa farrajahallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذا المجلس من التعليم والتعلم والتذكير والتذكر والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجهك الكريم ورضائك وقربك وثوابك، وأوصل ثوابها هادية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وساداتنا الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء القراء والمؤلفين للكتب الشرعية ما كانوا المربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا أساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء له من النار، عتقا له من النار، وفكاكا له من النار، وحجابا له من النار، وسترا له من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم أنزل في قبورهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Semoga kita tampaki polè dalam setiap pagi, dalam kegiatan, frekuensi, media, dan jam yang sama, insyaallah. Kalabân idinèpon Allah, moga-moga senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, maunah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.